Mare de Mahita. Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi porbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Songonoddo di dok Tuhan Jehoba, jowon nama ahu, jala alusakku ma ibana, saidong anakku do ibana juppa hagogotan, paluauku do ibana, jala marmulia ibana bahenokku. Sai pamahapokku do ibana sarimatua. Martua dona hudul di pangodingan ni natumibuli. Jalanamian di linggongan ni pargogo naso hatu dosan. Namadok Jehoba haporusakku jala partano batuaku. Debatakku marhaporusatu hodo ahu. Haleluya. Haleluya. Ale Tuhan debata ama ni saluhut para sini rohaon nunga ditatap ho hami bangsoon aidang maju ho mangalehon anak nasari Tuhan Yesus Kristus tutangan ni pardosa asa taonon na haleaon dohot siak ni bagi sahat ro di hau pinar silang sai tupahi hami marhite-hite asini roham asa margogo hami jala marbenget ni roha songon anak haholongan ni rohai di akasi taonon asa marsangap guarmu dohot anakmu Tuhan Yesus Kristus dohot todi porbadia marhite-hite hami. Amen. Mare dehita. Tatangihon ma patik ni debata di parmingguota sadarion, ima patik paupaton dohot lapatanna. Patik paupaton, ingot hamuma pabadiahon ari minggui, dina onomari maula hamu nasa siulanmu, alayanggo ari papituhoni, ari paradianan ni Jehoba debatam doi. Dang jadi ho mangula anggo dina sadari i, manang anakmu pe, manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru,
ro di pinahanmu, ro diisi ni hutani halak pe na mengebati hutam. Ai dina ono mari do di topade bata, langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina. Dungi maradia do ibana diari papituhoni. Dibaheni do ubahen na di pasu-pasu de bata Jehoba, ari paradianan nai jala diparbadiai. Dia do lapatan nii, odo ikon dihabiari rohatta de bata, jala ikon holong rohatta di ibana, asa unang tois rohatta diajar nasian hatani de bata, ikon badiado hatani de bata di rohatta, jala ikon ringgas rohatta tumangihon dohot mangguruhon. Ido sahatna atong rap magidogogo mahita sian Tuhan de bata. Ale Tuhan de bata, sai pargogoi mahami, mangulahon nahopar tupatimi. Amin. Mare dehita. Yesus, oh Rajaku, tangi honau na posomu, naing tobotaku dosaku, Tuhan si gonggong Tatopoti madosata diadopan ni debata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amanami di Banua Gijang. Hodo na patupahon hasesani dosa dihami halak na dangolon. Marhite-hite anak haholongan ni roham. Sayasi maroham dihami akan na mangarsakon dosa nami. Saya sahapi matu bagasan rohanami hasesaan ni dosa nami i. Lehon matu hami todim na badiai, asa unang ganggu rohanami di asini roham, alai asa hot rohanami marha porsyahon, laho manggotapon nasa dosa dohot roha portibion, asa hupasat hami diri nami tuho, gabe pelean na mangolu jalan na badia, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesaan ni dosata. Songonodo hatani Tuhan Yesus. Roma hamu tuau. Hamu akan naloja jalana sorat. Hupasonang pehamu. Buat hamu ma augaku tu hamu. Gurhon hamu ma sianau. Aina labok doau. Jalana serep marroha. Asa dapotan hasonangan todimuna. Ai labok do augaku. Jalan yang dohot nahu hapor saton. Hasangapon ma di debata na di Gijang. Amin. Mare de mahita.
Tabegema hatani debata epistel di mingguta sadarion ima natar surat di 5 Musa biddu 20 onom ayat onom sahat rodi ayat 10a. Alai Roma halak Misir mabahen naso uhum tuhami jala dirupa hami jala diapehon ulaon naporan tuhami. Jadi mangangguhi mahami tu Jehovah debatani oponami. Gabri tangi ho Jehovah do suara nami. Jala marapanata prohana di pardamolan. Hangalutun dohot hagogotan na hua hapami. Dungi ditogihon Jehovah mahami ruar sian Misir. Marhite sian tangan nagogo. Dohot marhite sian botohon na tol-tol. Dohot marhite sian hasonggoton bolon. Mardongan akatadda dohot halungangan. Jala dibuat kami sahatu ingananon. Jala dibasa-basa hotu kami tanoon. Tano haba orang ni susu dohot situat ni loba. Nuaing pe idama ahu maboan patumona ni perbue ni tano. Nani lehon mi tuau ale Jehovah. Ido sahatna mertua do akka na tumangihon hata ni debata. Jala nau piopsa. Amin. Mare dehita. Jehovah si parmahanau dak kurang manangaha aina saje adipadau dosian dorbiana tongon di baina lomaki lau pangoluhon tondiki di baina sirohana ditogu au tunatimo aik mata hangoluan di baindo totiki di dalam hasonangan sabam rohaku dotong-tong salerengau di tanon ben sangat dikowarna. Tahatidakon maha porsiaw tai, songon nahina tidakon didongata saha porsiaon, disadok portibion, rap mahita madok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama, pergogo na sohatu dosan, na tumo palangit dohot tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasadai, ima na tinibuhon ni si Maria, nagabe-gabean sian todi porbadia adorang sohabubuhan. Ido tuhata na tumau na bernit di panguhuman ni Silatus. Nama tetar pajal do ibana di hau pinor silang. Na tuat tubanu toru dung ditanom. Na mulak mangolu diari patoluhon. Nama naik tu surgo lau hudul tu siamun ni debata Jehovah amanai. Pargogo na sohatu dosani. Disima ibana, pai mamulak sogot tutanoon, manguhumi halak na mangolu, dohot na mate. Au porsea ditodi porbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia, dohot dihasesan ni dosa, dohot dihatai na madok, mulak mangolu sogot daging ni halak nang mate, dohot dihangoluan na sorasuda. Amin. Mare de mahita. Baru-baru harum tu jauh
sanho tu debata marhapon sanho tu Jehovah marhapon sanho tu debata. Dami ni debatana sumurung siat caluhu na roha. Ima mangaramo tiak kateate doho pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hujahama dihita-hata ni debata turpuk zamita di mingguta sadarion. Ima natar surat di surat ni Apostel Paulus tuhala Rom. Rom 10 mamukas yanaya uelu sa rodia 10 tolu. Songonom mahatana takas mata pehutihut. Oddo tahe didok. Talpedo di hohatai di bagasa pamangamu. Doho di bagasan na rohamdo. Ido hataha porsiauni na hubaritau kami. Ay malua maho. Molo di parhatopo pamangami Tuhan Yesusi. Huhu di haporsiai roham. Naung di pahehe de batai bana sian akkanamate. Ay rohaido porsea asa tu hati goran. Pamanganido makatidakon asa tu hanguluan. Ay didok suratido. Dang si pailaon nasa na porsea di ibana. Ay dangadong ibarni Yahudi manang gorik. Ay sada do Tuhan ni saluhut na. Naung marbasa-basahon sian hamoraon na. Tu saluhut akan na maju ibana. Ay malua do ganup na maju goar ni Tuhani. Ido sahana. Huria ni Kristus na hinahulongan. Nuaing sahak mahita tuminggu info kafit. Nomor 8 juwun na maahu dungi alusak kumaibana pasal mecia pulusa dayat 15a. Dada holam maju butina ni rok na dison. Alai maju di bagasa suara nagugu marhiti angguk-angguk. Laho mangido pangurupion. Somalna ia halak na juju di bagasa suara na gugu. Ima halak na tongod di bagasa si taon bulun. Dus di songon si taonon na hinilala ni halak Israel na tongon di bagasan perhatubanum Misir. Mabain na sida juju tu Jehovah marhiti angguk-angguk songon na tersurat di buku ni si Musa na madok. Dungi di laon-laon niari, mate maraja ni Misir, alai saya mangangguhi mahala Israel di bahir renge ni ulaun nasida, jala saha maanggu-angguk nasidai, tujulu ni debata sian perhatubanani. 2 Musa 2 ayat 20. Hinarenge ni ulaun di tano perhatubanani, ima mabaik kala Israel zuzu tu Jehovah. Debata ni opunasida. Gabe ditogiho Jehovah manasida haruar siat tano perhatubanani. Marhiti na posona si Musa. Songon na tersurat di trupuk epistel sadarion. 5 Musa 26 ayatonom sa rodi ayat 10a. Molo tapaho pardo-pardohan juju di bagasa trupuk jami taon. Turumang ni parnguluan namasa di bagasa partikian nuaingon. Ima na ginwaran zaman revolusi industri na paupaton. Na di bagasan na nunga adong na ginwaran artificial intelligence. Manang akka jadi-jadian na pister na jinadihon ni jolma. Sa sitong na marhiti nunga lam murabe jolmay mangulaw-law na
jalalam murazupang nang perbuin ni naniulana. Alailas di tonga-tonga ni hamajuan ni teknologi na songanido lam torop palak na mangulahon pangarupaon. Pergabuson marhite isarana pinjaman ilegal na online. Na mabay lam torop pala aguan arta jala humasusa. Toropak kanaung gabi tertipu jala marharugia bolon ala ni pangalahon na jahati gabi humasusa huhut mangangguhi na sida mangido pangurupion. Alani i nunga masa panggosa-gosaon manang penindasa di bagasa rumang nay baru di partikian nuaingon. Malo akka pergabus si paototoi mamakulingi zolmai di bagasan habotoron idaon. HP pangarupa dona sida. Laho mga lului pangomua gudang marhite na mabuan harugian tutorop palak. Parukilon na songonima nanidok ni si Job. Mangangguhi donian halak na ni rupa. Alagudang ni pangarupaon. Mangadungi do na sida niyan ala ni uhum si gostong botohon binahin ni halak na sangap. Job 35 yatsia. Hurian ni Kristus na hinaholongan. Sahat tutikyon. Dang sidung dope angku-angku ni portibion hinorhon ni pandemi COVID-19 sia. Tung digugay jala disegai pandemi COVID-19 sia ido ngulu ni perekonomian ni sadok portibion. Dinasa suhi-suhi ni pernguluota. Iko ganup do hita mangula ganu pari. Laho mga lului narikoti. Alay dipaksa do hita. Iko mangula siya jabu. HP suatu sudihala ulaun na songoni bolas marperbui. Lam gadda do nata hari koton ala ni pandemi COVID-19 di bagasa pernguluota. HP lam moru do yang kopacarian. Nak pesongoni las do peroha ala tung marsitutu do panggongkomi di bangsota laho mangotapi hararara ni virus koronai. Mangubati akkanaung terinfeksi. Patupa vaksinasi doho mangalehon akka pangurupion tutonga-tonga ni masyarakat. Alay sahat tutikyon. Daksidung dope pandemi i. Diharoro ni akka varian na baru isara ni Delta do Omicron. Gabi hirapartadda doi nalaw subulas dope sidung pandemi on. Ay to tusuk kunot mamuse varia dia mamuse na naing ro tuzuluan ni arion. Torop do akadongata na juju jala mangangguhi mangido pangurupion alani hamamasa ni bencana alam. Isara ni lalu bulun na baru masa di Pasaman Sumatera Barat rupani. Inorhon ni iya dong siya nakadongata na di sini na agoa kosa agoan arta. Sega bagas nasida ingana pangulo na dinasida. Iko borha manasida tu parsaroan marsaulihot sarana do prasarana na matsay terbatas situ tu. Toropsian nasida na malitoddi na makarikoton akahata si pirnitoddi asa sumuang pirtoddi nasida. Saliling di parsaroani tung di hari koton nasida do pangurupion ni halak na asing. Si taonon nasida dada hola dingulu pardagingon. Alay lubobi ma di pakilalan. Do partodion na ala ni songkot-songkot na zorbuti. Tarsongkot si tutudo nakita siya ala ni partok tangan na pinamasa ni bangso Rusia. Maralohon bangso Ukraina. Napola mabay torop jol managwa kosa termasuk di bagasan na masyarakat sipil dohotak kadadanak. Torop siyan hala Ukraina na tumatahut. Tarodam nguluna. Mangangguhi jala jojo na sida mga luluy pangurupion. Manang bohape say na makorhok karugia bolo do partok tangani. Tuna dua bangso na tongom martok tangi.
tuk sadok partok tangan na somakorho kerugian doho tamaguan. Alani ita masih tutudo ta anggukon jala tajuhud di bagasat tangyak tatu debata hadameon ni sadok liap pertibion. Dangadong nau muli siang ngulu ni nagok hadameon. Masih haholongan rak mangula masih tukul-tukulan lahu paulihon hademahon ni sadok pernguluta di pertibion. Siat cudesi taunon namasa di tirke lokal, nasional, suak songoni nang di tirke global. Manang si taunon natongot tadu piganuk mersada-sada di tikion. Tui sedohita juju mengiru pangurupion. Didok par pesalmeni. Sai mangaranapi do mataku dopak akaduluk. Sia dia do ulaning ro pangurupio tuau. Pesalme 120 sada ecada. Diobas ni par pesalmeni torop do halak na mangalului pangurupio do hagogo tupucun yak kaduluk. Di pasahat nasidak kapilian nasida disi. Alay dak terbahe dolok-dolok nahi na porsiaon nasida mia disi tot di hagogon. Laho mangaleho pangurupion. Gobaran yak kabangso nagogo do nang dolok-dolohi uzui. Alay yak kabangso naguguipe dang margugu. Laho mangaleho pangurupion tu bangso ni debata. Idoban na didok parpesalmeni muse. Sia jahuba si topa langit doho tanah os sabing ro pangurupion yang gotuahu. Psalm 120 sada ayat 2. Alani ima ubahed di sosohot turpuk jamitau tuhita. Asa tu debata mahita juju. Asa dia lusi ibana hita. Sasade debata sabing donatuk mangalusi hita di nasa parsorian ningolutta. Ubahe didok parpesalmeni muse. Sisiri hamu majahuba doho tagugun nai. Toktong malului hamu bohina. Psalm 105 ayat 4. Holam barhite nasai toktong mangalului jahuba do. Gabi bolas sita mangulu di bagasan hagugun. Lahu mangadupi hamaolon sitaonon doho ragam ni parukilon ni parngulunon. Laos alani imuse ubahe didok debata tu bangso Israel nang tuhitan waing marhiti panurirang Amos. Lului hamu maahu asa mangulu hamu. Amos 5 ayat 4. Nagabi sukus-sukun waing ima. Tu dia manaing luluat ta debata. Taga sotaida alus ni sukus-sukunon. Rikot jumolo tapak kilalahu paborak tersirak kita. Debata sian hatana. Jala di bagasak katanaido jupak kita. Debata. Hatanaido naikot tajakon. Taha porsiai. Taha nguluhon. Jala taulahod di bagasang nguluta. Atong molosongoni. Di dia ma jupak kita hatani Tuhani. Sotung day kumulak do, parrohaota, songo parrohao ni hala Israel na jolo, ubay gabi didok simu satu nasida. Dada di banua gijak katai ubay pola ikot dohonomu, ise ulaning sikak nami manaik tu banua gijang, asa mangalap sa dihami doho pabege hot satu hami, asa ulahonon nami niyan. Jala dada di baribani laut hatai, ubay pola ikot dohonomu, ise ulaning sikat nami taripar laut mangalap sa dihami dohot patu bege hotsa asa ulahonon nami niyan ay matsay donok do hatai diho di bagasa pamangammu tahe dohot di bagasa roham asa ulahonomu 5:10 ayat 12 saro dia saplopat. Padohan ni si Musa mamuse na pinutik ni Apostel Paulus jala di suraton ibana taga sotrupuk jamitaon. Lahu mangodol homo setu hala jahudi ujui dohot tuhita saunari madok. Alai iya hati goran na siya kaporsiaoni madok songonon. Unang tungdok di bagasar roham
ise manaik tu banua gijang astuanna mengalap Kristus yani. Manang ise tua tu banua toru astuanna manugio Kristus yang akan mate. Rom 10 ayat 1 Yesus do hatan di debata naung gabe zolma jalamaringan di tonga-tonga ni hitaun. Lapatanna dada na daubi hatan di debata siak kita. Alai naung gabe di tonga-tonga ni ngulut sadiri do hatan di debata. Lubi sianita he. Naung di baga sadiri do hatan di debata. Naikot taha porsiai. Jala tapangasahon songon na pinatorang ni Apostol Paulus di bagasa turpuk jami taon ima na perjulu. Talpedo hatai di bagasa pamangamu doho di bagasa roham. Ayat 8 sa rodia 10. Huria na hinaholongan. Molo di bagasa pamangata do talpe hata ni debata. Dia masuraon naro tu bagasa pikirata. Somalna ahado natalpe di bagasa pamangata. Toto sahali ia natalpe di bagasa pamangata. Ima nasa si panganon na tau si hilhilon doho si buduton. Atong molo didok mahata ni debata talpe di bagasa pamangata. Namar lapatan main. Babua na dipatudos do hata ni debata songot si panganot si hilhilon doho si buduton. Taboto takas iya si panganoni ima haroron ni gugu do nasa na hinarikoton ni sadok pamatak taon asa tarbahe pamatak tay lemagudang jala marhahi pason. Asa tuksi pangano partodio do hata ni debata di hita. Nama baik kita margugu jala manahan lahu mangadupi si taonon. Mabaik kita merpakrimon di nasa hamaolon. Jalam baik kita bolas mangula di bagasa kasitongan do hatigoran. Nakpe di tonga-tonga ni hapuguso perdagingon na sipata ikut tadupi. Ia padohat taringot tu si pangano partodioni. Imana hinatahon ni Apostol Paulus tuhuria Korin. Marhite na madok. Jala sada do si pangano partodion di pangan nasida saluhuna. Sada Korintus 10 ayat 3. Si pangano partodionoma na pinaradi ni Jesus dihita. Ima na ginoaranna si panganon na sobinotomuna. Songon na nidok nai. Adong do di ahu si panganon na sobinotomuna. Yohanes 4 ayat 32. Namangihut tamu akadong at sapor siyaon. Ia si panganon na nidok ni Tuhan Jesus dadaholat si panganon na pinamasuk tu pamangan alay naung gabi si panganod doy molo taulahon nasa nahobar tu hatana. Songon naung jumulo diulahot tu hatta Jesus. Ibaga sa pangatusion na songonima Jesus madok. Si panganod doy diahu na mangulahon lomo ni rohani na marsuru ahu dohop pauzukon ulaon na. Yohanes 4 ayat 34. Ido ubahin na tudos tu na mga tokata ni debatado hita mulo taulahon nasa nahobar tulomo ni rohana. Amuna kadongan na hinaholongan. Ipakilalaho panurirang Jeremia do babua na digobar hoddo hata ni debata tudos tu si panganon song na sinuraton na madok. Dungi di patol-tol jahuba matanganna jala di jama pamangaku. Jalanin na jahuba madok ahu. Idama nunga sahat hulehon akka hatakku tubaga sa pamangamu. Jeremia sada ayat cia. Nakita pe songonima. Terus dohita songon na mangatok kata ni debata molo tongon tazaha. Tatangihon hatanai. Natongodo di lehod debata akka hatanay tubaga sa pamangata. Asa gabi si pangano partodio ni dihita. Haroroan ni gugu tungulu partodiotta. Lahu mangadupi. Nasa hamaulod do ragam ni si taunon
naiko bulusota. Akadongan sa porsyaw na hinaholongan. Dadaholat to si panganon natalpe di baga sa pamangan di patudos hata ni debata. Alay tu kabisuhon na siya debata do ipola ni hata ni debata natalpe di baga sa rohat taganup. Dada di atas batu betar surat akapatik doho badan ni debata songon na sinuraton ni si Musa. Jala dada holat di Bibil be saluhu na tarsurat alay gabi uhirmay. Jala tarsurat di rohani halak Israel ujui doh di rohat tadi bagasa partikian nuaingon. Ima padan nai baru na pinatupa ni debatatu bangsona songon na nidokna marhiti panurang Jeremia songonon. Ai oddo padan si bahenok kutu pinopar ni Israel duksal puak karyon ninna jahuba. Lehonok kumapatik kutu bagasan hati-hati na sida. Jala surat tonok kudoi tu bagasan rohana sida. Asa ahu gabe debata nasida jala nasida gabe bangsokku. Jeremia 31 ayat 30. Molo so tersirang matutu debata siak katana. Totu molo di bagasar rohat tamahatanai. Laos di bagasar rohat tasadiri manang debata. Alani i dang jadi lulua debata diak kainganan nasing. Dipucun yak kaduluk. Dirura. Dihau na rugun. Diak kabatu na bulo jalan rahis. Diak perbedaan. Do diak kainganan na asing. Ingot. Tung di bagasar rohamdo miat debata. Narikoti ma paloas marohami toktong marsihohot tu debata. Tungunang balui bana. Atong molosongoni lului ma debata di bagasar roham. Huriani Kristus na hinaholongan. Di bagasar turpuk jami taon taida ma pabua no sotar sirang pamangan siar roha. Namar lapatat doi pabua dada hola dalan di sipanganon pamangani. Alai laos ula-ula doi laho makkatahon marhatopotton doh memeritahon. Marhite pamangan taparhatopot hatan di debata. Alai marhite roha porsea hita tuibana. Marhite pamangan taparhatopot Yesus do Tuhan. Jala marhite roha taha porseai Yesus naung dipahehe sianak kanamate. Hade bataon ni Yesus do nagabe ipola ni panidang yota. Ay napatar do hade bataon nai uju ditaluhon ibana huwaso ni hamatiani marhite hahehonna. Jala ido nagabe hata haporsiaw ni. Ima hata taringot tu ipola ni haporsiawta. Na martudu-tudu tu hamomonang ni Kristus maradupok kwaso ni hamatiani. Ubay didok apostel Paulus ayang gosohehe Kristus yanak kanamate. Rumarma jamita nami. Laos rumarma nakkaporsiaw muna. Sada Korins 15 ayat 14. Napaduahon didok tibagas at turpuk jami taon. Daksi pailaon nasa na porsea di ibana. Ayat 10 sa rodi ayat 12. Adong dohala na madok secara kultural manang tradisional ia na dumodok tu pakilalannya kazol maparhabicaran manang orang timur ima hailaon ni roha. Siap penatapan na positif sasitong na nabulas doi gabe sada hagugun lau pauliuli ngulu na duminggan. Upamana rupani boido dang apala maila hita marpugus asal maunak taparangeho parange na tau si haila honoton didirita sa diri manang keluargata. Na boi tubuh do pakilalam maila molo taulaho nak kanamaralo turuhu-ruhut ni parngulunon. Totua duldumenggat doi asa siat cada halak namora naso boto ila nak penang patar ibana
mangulahon na sudinggan. Alay hamuak kadongan sa porsyaon na hinaholongan. Mula tapay hutihud do pardalanan ni huriyay siyan na julo marhitiak kasezarah. Ipatuduhod do tuhita pabuan na marhuaso do hagugun ni portibyon lahu pa ilaho nakana porsyay. Torop siyan na sida na honabunu. Digosa-gosa pola dong na dipersilakon. Torop do naksiat tonga-tonga niya kaparbarita na uli na ditulak pola gabi korban tahe na sida. Aladak tarzalo zolmai hata haporsyaon na binaritahon nay. Satu partikian na ngoppe tahe. Bahak do piak kadongata na mga dupi hamaulon. Oddam-oddam, hosom, bura, haleaon siya nakahalak na intoleran di manak pigay nganan. Alay jamitao mga liugugo tuhita ay di do. Daksi pailaon manangise na porsea di ibana. Totu digil padohan ni Apostel Paulus oddo tuhita hiras ni roha. Dohot tabaranio na sa manok to kaporsyaot tadi bagasar roha. Jala marhato potton na taha porsyai i. Marhiti pamangan pabuah Jesus i matuhatta naung manaluhon huwaso ni hamatian. Nakpesayadong na marhuaso laho, manang marusaho laho pailaho nakana porsyai di portibyon. Alay, yang godiari paruhumat cuguti, na sojadi pailaon na kana porsyai. Idubadi dok Tuhan Yesus, ay ganup na makatidakon ahu di jolo ni Zolma, ido hatidakon okku di jolo ni damang na di banwagi jangi. Alay ganup na masuadahon ahu di jolo ni Zolma, laos suadahon okku doi di jolo ni damang na di banwagi jangi. Matius 10 ayat 32 saaro di ayat 33. Na mangihut hamunak kadongan sa porsyaon. Didok di bagasa turpuk jami taon. Nasa na porsea. Padohan nasa na porsea, ima na marturu-turu tu sudah zolma secara universal. Lapatan na dak persoalan siya dia do haroroan niya kana porseai. Halak Yahudi manang halak Junani. Do padohan na asing di paloas jala di zo debatado sa luhu zolma di hasyanganon asa ulo porsea di bagasa roha nabi. Jala radi marhato potton di bagasa pamangan nabi. Pabuah Yesus do Tuhan nau kehesyak kamatean. Sada do Tuhan jala Tuhan ni saluhu bangso do Tuhani. Ima Yesus Kristus. Sasada Tuhan Yesus si sadiri do si palua tugano palak na porsea. Jala na marhato potton sasada ibana do Tuhan ni saluhut. Napatuluhod didok di bagasa turpuk jami taon. Hamunak kadong at sa porsyaw. Malua do ganup na maju guar ni Tuhani. Di patumonani jami taon nakingan nunga di patorang taringot tu hinabaha ni Zolma na marsitaonon. Dohot hinaragam ni rumang niyak kasitaononi. Namabay Zolmay mangangguhi. Juju mangido pangurupiyos siya Tuhani. Nuaing nagabi suku-suku nima. Poha. Gabi manigormago do suraon akkasitaononi. Molununga taju Tuhani. Pola mangangguhi hita maju ibana. Alusna daw. Perlu taparate-ateho padohan ni Jesus na madok. Dada saluhut talak na madok. Ahu Tuhan na bongo cugut tu harajau banwagi jangi. Holanak kana mangulahol lomo ni roha ni damang na di banwagi jangi do. Matius 7 ayat 20. Aha suraun na buhay putihota siap padohan ni Jesusi. Upamana nakpejuju hita pola mangangguhi tu debata mangiru pangurupiyos yan ibana di tonga-tonga ni hamaolon hinorhon ni pandemi COVID-19.
alai molodak taulah protokol kesehatan totu marisuak sabing do jojo itu ibana. Nak pemanganggu hihita jojo tu dia bata ala na nunga tung malesi tutu si ubeotta. Alai mololosok dorhat tambangula ulaon. Totudang merniula jojo tu dia bata. Alani i jupak kita do lapatan na bagas di padohan maju di son. Secara harafiah i padohan maju di son marlapatan doi manggora marhite suara nagugu. Nagabi suku-suku nima naik komar suara nagugu do hita maju tuhani asa di pelua ibana hita. Sotung do naung nengel ulaning tuhani uben naik kod di bagasa suara nagugu hita maju ibana. Sasitongna ia padohan maju di son. Secara harafiah marharorua syar rumang ni paranguluan di kekaisaran Romawi na julu. Lapatanna holak kalak Romawi sa bingdo na talup jojo di bagasa suara nagugu maradupok kesar molo di hilala rohana sida dang jupang nasida hati gora dot tasitongan di tonga-tonga ni paruhuman. Saya marusaha doa kahalak natalu di bagasa paruhuman hati hai laho mangalului hasitongan dohot tatigoran marhite naik bading tutirket paruhuman na tumibo ang giat jupang hatigoran do hasitongani. Jalamolotong dang jupang nasida hasitonga do hatigorani. Pola tahiga bedidabu tu nasida. Di sima nasida juju di bagasa suara nagugu tu kesar asa ang giat ukap rohani kesari mangalehon haluaon doh hamonanga di nasida. Ido sasitong na iyanggo parpea ni padohan maju diobas ni ngulu ni Apostel Paulus. Dungi di enet Apostel Paulus mamuse padohan majuwi. Laho patuduho persitutuan ni roha lau maju gor ni Tuhani di tonga-tonga ni parukilon na tongo masa. Lapatan na ikon na di bagas persitutuan. Habuluso doho ias ni roha do maju tu hatay. Dada pola ikot di bagas at suara na gugu. Totu dada hola parnguluan na di portibion. Nata parukilhon. Alay lubis yani. Ikot do taparukilhon nasa dosa doho pangalao siyot tadiadu ni dia bata. Dosa ido yang gumusu na gumugo jala na jumorbut. Na mabay kita marsirak siya dia bata. Jala mabuak kita bongot tu bagasa gonggoman ni hamati at caliling-ililinga. Alay, manangise na say juju tu dia bata mangiru hasesan ni dosa. Jala manguli ba na di bagasak kamubaon ni roha. Akaima na mabahing nguluna, marlapatan, jala marguna situtu. Saliling mangulo na sida di portibion. Jala taruli asini roha mana sida di hanguluan na saliling nililing na. Amin. Martang yang mahita. Mauliati mahusob bahor rohanami tuho ali Tuhan nami na mamakulingi hami. Na mamudahot tuhami asa dinasa perdalanan ni ngulu nami las ni roha ng arsak pe na pasikipasorin ikko na dupan nami ikot tok-tok ko juwon nami. Mula masa pituhami parukilon juwon nami maho asalionom mo di hami hatawon habengeton pakirimon dohot habisuhon asa tartaluhok kami parukiloni. Mula masa tu tonga-tonga ni ngulu nami akkasilas ni roha. Hujalohami akkapasupasum na gudangi. Juwun nami ho madok mauliate tu adupamu. Jalamangido bisuk doho atawun. Asabuy ho pakihami akkasilas ni rohai. Pasangapo guarmu jala mabelas rohani dongan nami. Asima rohamali Tuhan nami. Bahatak kasi taono di tonga-tonga ni hasyang anon. Sahak ro di tikyon.
dang marhaujunga dope pandemi COVID-10 sia. Nakpe juju hami dia katikin aku salpu satu tikyon. Dang apala macohot pandemi i. Alai dia lusi horo hami. Marhite na dile hokko bisuk. Tu sadok liap purtibion. Ima makkanguluhon protokol kesehatan i. Jala dia lusi horo jojo nami. Marhite na di perbisuhi ho akapat de bisuk. Gabijupang matutu na ginwaran vaksin. Asa marhite ilang manahap pamatang nami mengadupi pandemi i. Jala pos itu tu dorohan nami. Saya na lehonom ngudupi alus tuak kajuju nami. Tuak katik na mangihut na marpardumuet tu si. Atong ngali Tuhan nami huingot tami do. Nangakadongan nami na dibagas at citaonon parukilon. Ala ni bencana alam. Lalu bulon na masa di Pasaman Sumatera Barat. Na mabay na dong nagwak kosa. Nasiga akaarta doho bagas na sida. Polay komian na sida di parsaroan. Marsaulihon akka sarana prasarana si panganon na terbatas. Pergugoy na sida li Tuhan nami. Ay molo di bagas akka bengeton na sida imatadana na didongani ho na sida. Lasong niya kadongan namin na terdampak banjir di apala di bagas at tikyon. Naikon meninggal ho bagas na. Naikon lonong bagas na. Asiroham. Unang loas na sida madabu tu bagas sa padilian. Alay leho din na sida pakirimon na mangulu. Hatuguon ni roha. Pirto din na sida mga sahok ko. O majala sa sada ho di zona sida di tonga-tonga ninggulu na sida. Lasong ni malituhan nami. Utangi ako kami panggonggomi ni bangso namion. Siya gizang sa roditoro. Asa tok-tok perbisuhan muna sida. Mamikirhon. Mangulahon. Nasa rencana na uli na dinggan. Lahu pahisat to pangulun nami. Tuak kangulo na duminggan. Tung leok kasadaw ni roha di hami ka masyarakat. Na marasing na sada do pakakadongan na. Marasing suku. Peradaton. Perhatan. Rodia kahaporsyaon nami bi. Tumunang loas parasingan nami i gabi bocir ni hasisiga. Alay yang gia maparasingan nami usalohami gabi hamoron nami di bagasan negara kesatuan Republik Indonesia. Lasongon ido nang huriam hakabipi. Nasa toktong marbarita na uli tu bagasa dirina doh tu balian. Pergugui hami saluhuna mulai sa terpusat distrik resort sahro dia kahuria. Asa gabi ula-ulam hami saluhuna. Patuguhon haporsyaon nya karuas do perhubas. Suak songoni patubuhon haporsyaon nya kajolma nasodung dope tumaddaho. Ato ngali Tuhan nami. Tuk tangihon jalaului mapangiduan nami. Nau sobaho kami di bagasa Kristus Yesus yokop kami. Amin. Mari dehita las tapapungu piliata edeta nomor 407 ayat sada sarro di ayat 2 pos rohakku di tuhaku. Pos rohakku di tuhaku dan terbang terhiriman. Tokton tani aku tulambungmu batang lobi pos dorohaki sai paturu zonai boanon na autusi huhilalaganu pari paniok na diawon sai tong di pasari sa
Tapasaha ma pilihan na tapapungot tu debata martangiang mahita. Ali debata ama nami na di Banua Gijang hodo haroro ni saluhut lehon-lehon na dingga do nasa ulibasa na mauliutus. Hupasat tami masian na nilehon mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabiwap na hutsus di julum. Pasu-pasu may jala ramoti asa ho perhasya kami pilihanon. Pati bulhok karazommu di tonga-tonga ni huriam, doho di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti toddim. Asalam hutad dahami gudang ni silehol-lehom mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Nasana Sadohod gogoki rodi saluhut artaku upasa hati tuho nasa ucatok budo. Ali ama nami na di Banua Gijang, say pinarbadia magwarmu. Say Roma harajaumu, say sau malomo ni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang. Lehom matuhami sedarion hangulua siapari. Sesa madosa nami, songo panesa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Unak kami tugihut tu pangucunan, palua mahami sian pangako. Ay ho dona pura harajaon dohot hagogon rodi hasangapon saleleng leleng na amen. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahu. Disodakon Tuhan debata mabuhina jala asi marohana midaho. Didopakon Tuhan debata mabuhina jala di pasaur hommadamena tutoddim. Amen, amen, amen. Amunak kamanami doina nami songonima pakubasyon ni kantor pusat HKBP di perminggota di Obason tuhat tama nama masu-masu. Putima.